Жимачу кӀантана етташ интернет-машанашкахь даржийначу суьртийн, видеоматериалийн тоьшаллийн бух тӀехь Хьалха-Мартанарчу прокуратуро таллам бина. Резина тӀийриг йиттина хилла шен 8 шо долчу мера кӀантан дестечо. Зудчунна дуьхьал даьккхина бехкзуламан гӀуллакх кхин дӀа талла долийна. 29 Нохчийчохь шен хӀусамненан дуьхьал бехкзуламан гӀуллакх ца даккхийтархьама кхаабала гӀоьртина 27 шо долу жима зуда лаьцна полисхоша. Куьршларчу полисхойн декъан хӀусам чохь хьаькаман стоьла тӀе шен хӀусамдас дина зулам къайлахьориг 30 000 сом охьадоьллуш лаьцна и зуда. Амма АьркӀхишкан аграр-техникан колледжан Хьалха-Мартанарчу декъан куьйгалхочо дӀаэцна ша деша юхаметтахӀотториг студенто кховдийна 150 000 сом. Талламчийн версица, кхоаьхка колледжан куьйгалхочо хьалхо дешарна юкъараяьлла йоӀ юха дӀаоьцург схьаэцнера и кхаъ. Делахь, карабогӀучу беттан хьалхарчу деношкахь бакъонашларъярхочун Титиев Аюбан дов хаттар Шеларчу кхелехь дӀахьур долуш ду. ПӀераскан дийнахь кхелахочо адвокаташна хоуьйтур ду кхелан кхеташо дӀахьур йолу де. Оцу юкъанна кхиазхойн могушаллина, церан сина, оьздангаллин кхетош кхиорна тӀеӀаткъам бечу материалашна тӀедоьлху некъаш дехка декхаре бе интернет-провайдерш аьлла, Устрада-ГӀалин прокуратуро исс кховдийна кхеле. Доккхачу декъана интернет-машано мониторинг ечу заманчохь гучуевлла къаьркъан продукци йохкарна рекламе материалаш.